Hello everyone, this is Yogendra Gangwar. I am living in Mizoram for almost 2 years now, and what I have felt about Mizoram and Mizo people and that recent clash between Assam and Mizoram, that everything I have tried to write in my small poem. It's in Hindi, but I will try to translate in English along the way. Hope you all like it. So it goes like, मैं जंगल का बेटा हूँ और ये धरती मेरी माता है. मैं बांस के घर में रहता हूं, मुझे महलों से क्या नाता है. Says, I am the son of jungle and this land is my mother and I live in a bamboo hut. I don't care about your castles. तुम कहते हो चिंकी, मुझको ये सुनकर हंसना आता है. मैं भी भारत का वासी हूं, ये संविधान बतलाता है. You call me चिंकी and I laugh after hearing this because I'm as Indian as you are because the constitution says so. ये मिजोरम की धरती है, इसे खून से अपने सींचा है. ना हिम्मत में ना मेहनत में मिजोरम ना किसी से पीछा है. This is the land of Mizoram and I have given my blood to this soil. And Mizoram is second to nobody. Either it is in courage or it is in hard work. एक दूजे के सुख दुख में हम सब शामिल हो जाते हैं. यह छोटा बड़ा नहीं कोई, हम ललपा के गाने गाते हैं. We all share each other's happiness and sadness, and here nobody is smaller, nobody is bigger because we all sing together lalpa songs. जब एक भी मीजो गिरता है तो 100 मीजो उठ जाते हैं. घर टूट जाए घर एक कभी तो सब मिलकर बनवाते हैं. Whenever one Mizo falls, hundreds of Mizos stand up to support that person. And if somebody's house is broken, all the community comes together to build that person's house. मैं हिंदुस्तानी मीजो हूँ, मैं इस मिट्टी में पला बड़ा. मैं नहीं झुका हूँ सदियों से, चाहे दुश्मन हो कोई खड़ा. I am Indian Mizo and I have grown up in this land, in this soil. And I never back down, even for centuries. I have never backed down, no matter how big the enemy is. तुम बंदूकें दिखलाते हो, मैं बंबू लेकर खड़ा हुआ. मर जाऊंगा इस मिट्टी में, मैं अपनी जिद पर अड़ा हुआ. You show me guns, you show me rifles. I'm just standing there with holding bamboo stick in my hand. And I will die in this soil because I have taken this pledge that I will never leave this land. भारत का कोई दुश्मन हो, मीजो ना उससे डरता है अलग संस्कृति मेरी मगर हर मीजो भारत पर मरता है. Whether it is any enemy of India, no Mizo will afraid that enemy. Even though our culture is different, but still we love our country so much. मैं नहीं चाहता कोई द्वंद, खुशियों से मेरा नाता है. पर घर मेरा तुम लूटोगे तो मुझको भी लड़ना आता है. I don't want to fight you because I love happiness. As everybody knows, in happiness index, Mizoram is number 1 in India. But if you try to steal my land, I know how to fight you. आकार हमारा छोटा है और जनसंख्या में तुमसे कम है, पर दबा न पाओगे हमको, बाजू में अब भी इतना दम है. Even though we are smaller in size and population wise also we are smaller, but we will never back down because we still have strength in our arms. तुम आसम हो या अमेरिका, मुझको क्या लेना देना है, बस मेरी धरती ना छीनो, ये मेरा खून पसीना है. Whether you are Assam or you are America, I don't want anything from you, but you don't try to steal my land because I have given my sweat and blood to this land. मरता है कोई आसामी तो दुख मुझको भी होता है. इन बिना बात के झगड़ों से दिल मेरा भी रोता है. Whenever an Assamese person die, I also feel sad. And on this petty issue, this small quarrels, my heart also aches. क्या हम दोनों मिलकर के खुशियों से ना रह सकते हैं? आवश्यकता क्या लड़ने की जब मिलकर बातें कह सकते हैं. Why do we need to fight? We can live happily, can't we? Why do we need to fight? Because if we can live happily, we can communicate to each other, then we don't need to fight to each other. है दोस्त बदलते रोज मगर पड़ोसी ना कभी बदलते हैं.
आओ इन झगड़ों को भूल के हम अब प्यार की राह पे चलते हैं. You can change your friends any day, but you cannot change your neighbors. So let's forget these petty issues, the small issues, and let's walk together on the path of peace and love. पूर्वोत्तर भारत के हिस्से हम, रिश्ते में भाई भाई हैं. हम मिलकर सुलझा लेंगे सब, चाहे कैसी भी कठिनाई है. We both are part of Northeast India, and we both are like brothers in relation to each other. So let's forget everything and we will solve every situation. We will face every situation along the way, no matter how big it is. And let's hope everything become peaceful and Assam and Mizoram live peacefully together again. Thank you.